Бізде бәрі барына сынау, қош келдіңіздер. Достар, бүгінгі менің студиямда Оспан. Фатима. Және де бүгін Фатима бірінші рет менің каналыма нормально түсіп жатыр. Және де бүгінгі видео, достар, бізде не? Распаковка. Распаковка. Қараңыздар, уже бізде көп деген ойыншықтар тұр мына жерде. Қазір енді біз бірінші рет Фатимаға распаковка жасаймыз. Бұл распаковканы мен өзімнің бізде бар-бар деген каналыма жасап жатырмын. Ал егер сіздерге осы распаковка ұнаса, немесе осы видео көп лайк жинаса, онда мен Фатимаға өзіне жаңа канал ашамын. Және сол каналда Фатима бір аптада, бір видеода әртүрлі ойыншықтарды осылай распаковка жасайтын болады. Егер сіздерге осындай идея ұнаса, онда комментарияға өз ойларыңызды осы канал жайлы жазып кетіңіздер. Ал біз, достар, сіздердің лайктарыңызды және подпискаларыңызды қатты-қатты күтеміз. Олай болса, бастаймыз! Осындай бэби борн, осындай кукла. Қазір осыны ашатын боламыз. Қараңыздар, қандай күшті набор. Ал екіншісі ол осындай үлкен, прям өте үлкен осындай кукла. Кукла лол. Лол. Ішінде пони слаймен. Ішінде мынаның 20 сюрприз бар. 20 сюрприз, прикинь. Да. Ну, жаңа айтқандай Фатима пупси, және де пупсидің чемоданы. Оның ішінде слайм, және де бір единорог осындай кукла шығуы мүмкін. Және де соңғысы ол не? Пони! My Little Pony! Я осындай My Little Pony. Қазір осының төртеуінде біз ашып, ішінде не бар екенін бәрін көреміз. Ал енді, достар, біз бірінші осындай үлкен бэби борннан бастаймыз. Фатима бұны қатты ашқысы келіп тұр, сондықтан да давай Фатима тезірек ашамыз. Да. Фатима вообще кішкентай кезінен бастап осындай бэби борндармен ойнағанды жақсы көреді, даже оружиені жақсы көреді. Асықпа, асықпа, Фатима. Фатима, асықпа. Скотч. Ну, бірінші слой. Так, кетті. Енді екіншісі ол осында уже бэби борн. Қазір бэби борнды біз шығарайық оның жібінен. Не даже кішкентай кезімде осындай бэби борнды армандаған. Ал сен 3 жасында? Ой! Міне осындай бэби борн. Тұру қандай, өз күлі өтірім, өтілі өтірім бұл. Наверное. Міне, достар, шапкасы бар, көйлегі бар, аяқ киімі бар. Міне барлығы осылай қимылдайды, қолы, аяғы. Трусы бар. Трусы бар, подгузник. Уже байқағандай, оның міне осындай аксессуарлары да бар. Вау, мои любимые. Міне біздің бэби борнымыз. Ну как тебе? Нравится. Нравится? Это бэби борн. Да, енді аксессуарлары. Бірінші аксессуар ол міне осындай басына киетін. Да. Ободок. Давайте кигіз көреміз ба? Да. Готово. Вот, готово. Осындай. Это чего? Айна, жылап тұр. Можешь не менде неге осындай түрі қараңыздар? Странный какой-то, Фатима, у тебя бэйби борн. Как будто Чаки тебя съест. Это не Чаки, это малышка. А, это малышка? Извини, извини. Так, мне шапка с бар. Шапка. Юбка. На мне? Юбка, наверное. Юбка? Какая еще юбка? Это не юбка. Это что? А не? Пасная талант, да? Просто бантик. Это на жикет. На жикет, что ли? Да, да. Да, бумага. Много на имес. Ну, короче, был. Бна, любимый, снимите. Да. Я бы
видимо, ең осындай интересный ол бізде. Оның киімі екінші қыра комбинезончик. Капюстен дей красивый. Шынмен қараңызға қандай күшті мен. Кішкентай кезімде тек қана бұл ойыншықтар туралы армандадым, Патима қалайша. Мен де атырдым, когда я был маленькой. Ты все еще маленькая. Ну ладно, да. Давайте достар бірінші бірақ мына киімін кисіп көрейік. Сейчас я это погладим. Енді келесісін ашамын себебі, мен өші келесісін. Сезілек істейін көптір себебін оңыға мүші қызғанды. Достар, Фатимаға каналды негізі сіздердің сіңілдеріңізге көріп үшін ашықымыз келеді, ем? Ем. Себебі мен инстаграмды жүргізем, және инстаграмдағы подписчиктерім. Мен Фатиманы сторизге шығарсам, Фатиманы көріп түсірші, Фатиманы көріп түсірші деп айды. Сондықтан да еще сіздердің араларыңызда маған дайректке жазады. Менің сіңілім сенің Фатиманды көреді, сондықтан да Фатиманы көп шығаршы деп. Сондықтан да менің ойымша ол жақсы идея. Сен саған канал ашу. Иә. Фатимаға бәрі иә. Енді бізге келесі ол не бұл? Кукла бол. Бұл жерде қараңыздар, 20 дау сюрприз бар. Мына жерде жазылған. 3 плюс сен нешедесің? Сондықтан да Фатимаға болады. Міне мынау бірінші слой. Фатима. Давай. Ашу помочь? Да нет, не надо мне помогать. Мне вообще не надо помогать, значит. Мне не надо помогать, Фатима. Какая ты сильная. Я ненавижу больше, все. Достар, мне надо... Обидит! Ну все, давайте обзор сами. Сбернемся, он надо играть. Просто картонка. Подожди, подожди, подожди. Фатима, сюда. И консюзный тарак. Вот сюда и пакетки урлаган бас. Я. Дай пшах. Пшах я тебе не дам. Денис и Унан. Фатима, да подожди ты. Енді мне осындай заттары. Біріншісі мне... Біріншісін уже ашып қойған. Енді бұл жерде осындай бигуди бар. Фатимада уже осындай бигуди болды. Екіншісі пусты. Себебі екеу біреу болды, походу. Так, енді мынау. Бұл жерде... Екінші тарап. А на жерде бізде, вау, туфли. Туфли. О, дви, чёрты юкосы. Осындай туфли. Жанди, осындай стойки. Фатима, сен, Фатима, қараңыздар, я сега дружу. Побеждамсысың, Фатима, шкала. Сейчас, каз, красай, ну ладно, а шо ты купишь? Подожди. Ну давай, на базу слай. Это уже подарок. Фатима, а скажи, пожалуйста. Что это? Это Ким. Ким прям? Да. Давай помогу. Тебе помочь? Тебе помочь? Ну да. Отлично. Это шорты. Принесла сюда штаны. Штанышки. Штанышки. Это правда. Осындай майка. Майка? Қандай кішкентай ғой?
Фэндил узнай жакет. Короче, миллионерша бізде. Давай, енді данаш. Что там? Что это? Что там? Что там? Пельмин? Кисточка, кисточка. А, она кисточка я уже. Она ламиня. Ламиня. Для тебя? Да. Это невидимка, ты знаешь? Да, я что. Давай, Янка, последний. Она открыта уже. Открыта уже? Да, я вижу, что она открыта уже. Что? Фатима, блин, да сорбези устная уже был, да. Помнишь, вот такие духи у тебя уже были? Да. Фатима, схвачь, пожалуйста. Казу мне помню, брыгать жертву ласа. Блин, ужас я. Мне енда везде уже пустая коробочка. Да. Узнайте облада, жените на дай штука. Сумка как? Как сумка-то? Давай уже чинить. Давай еще чинить. Ну что, теперь второе открываем? Тебе пофиг как-то на то, что нас обманули? Ну да. Нас обманули. Да. Там на очереди дерьма дал булгарит. А без этих кому толстого. Дерьма дам толстого открыли зенище. Ну ладно, давай идти вон до киля сцен. Кстати, Фатима без кишкиня урқалды, сонтан да кишкиня дютеледі. Білмеймін, қашан ауырып қалған. Ладно, ауырып қалды. Все. Енді келесі бізде осындай пупси. Пупси? Бұл жерде мен жазуқтыр. Қараңыздар, слайм. Және де сюрприз. Қазір көрейік. Енді бұл үшін башының емес, себебі аналуымен мен вообще ужасный болды маған. Себебі бізді просто алдап кетті ақшаған. Стоп, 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 стоп. Осындай ақ көк чемодан бантикпен. Ладно, давай. Курик қалайша, Фатима. Ақырашқыз келіп жатыр. Дұрыс, мұйын жетеді кен, бірақ қалайша дәш. Дұрыс, дұрыс. Может помочь? Не, еще. Наны базасын и ашасын. О, чувак. Қараңыздар. Ого. Мына жерде қайтадан ойыншық бар. Сколько всего. Больше нету. Закрывай. Енді бұл жерді көрейік. Екінші заколка. Бұл заколкалардың бәрін біз не істейміз? Реально адамдар бар ма, которые шынымен де далаға шыққан кезде осылай шығады? Екіншісі, ну ладно, осындай бір конфет. Фатима, қараңыздар, Фатима, қараңыздар. Как всегда баспен алысып жатыр. Эй, потому что. Бізде вообще-то слаймы. Мен оны слайм үшін күттім ғой. Ну слайм, слайм любит эти руки, а слайм у нас нет. Ты права. Осындай, короче, бізде конфет. Ой. Ой. Мәді, осы үшінімен де капец ауыр қапсың ғой. Қараңыздар, достар, осындай бізде компит шықты. Осындай невидимка. Мороженый. Бұнда мороженый бізде неше бар. Компит. Кетерок. Агас, что ли? Ну, короче, бірнәрсе. Это жапунь, это жапунь. Денесі вообще осындай күшті. Денесі маған надо. Пластмассовый. Давай. О, все, неужели? Неужели. Ай, ты чего? Ну, ты инсайд понял, не вообще. Красавица у нас сегодня. Фатима? Красавица? Не вы жадные. Не бери.
Пяс как била меня, ты знаешь? Ты понимаешь, как это? Ужасно. Ең маған қатты ұнаған ол чемодан. И все. Трусики, трусики. Трусики, және де осындай не. Киімі, короче, осындай. Шашы, нанығы хотя бы нормальный, қатты жылынбайды. Вот. Пабликим. Енді, Фатима, давай келесі себебі. Осымен уже ойыншықтар бітті. Соңғысы тағы да бір пони. Соңғы ойыншық осындай My Little Pony. Так, Фатима, не деп ойлайсың, ішінде не бар деп ойлайсың? Бірінші сен, мен ашқанша сен ойлана бер. Как думаешь, что там находится? Не деп ойлайсың? Мысалы, мен ойлайым бір тағы да сол сеніңгі үшін... Короче, тағы да бір... Паспорайтын ойыншық деп ойлаймын. И мен тағы да қазір паспорайтын деп ойлаймын. Все, готово. Думаю, что... Паспорамай, мұналақай. Алақай, алақай. Бұл понидың аты кім? Алақай. Давай похожу. Алақай. Осындай мынау коллекция қараңыздар. И это? А, коллекция одинает. Не знаю, артында не было? А, артында есть мусорок. На капитальняшке. На обезе, походу, бургер, жанде, осындай, флаттершай. Флаттершай? Нет, это не флаттершай. Достар, комментарий уже спитан, знаешь, был вообще кандай. Герой. Атман ткалды мен. Мен Фатима сияқты кезімде вообще қатты көретін, бірақ қазір вообще көрмеймін. Что? Примеру. Ее одежду. Там нету одежды ее. Ее одежда. Дай мне поиграть, пожалуйста, твои игрушки. По кем там? Там нету кем, ты понимаешь? Вот это кем ее, вот это кем ее. Зарус, мен біздің видеомыз аяқталды. Фатима саған осы төрт ойыншықтан қайсысы көбірек ұнады? Нау. Нау? Ты серьезно? Сен, Фатима, Бэби Борн аштын. Ты сейчас серьезно? Бэби Борн моя любимая. Ну все, Бэби Борн. Бэби Борн, короче, Фатима, ең сильный. Маған да бүгінгі распаковкадан тек қана Бэби Борн надо, себебі кукла Лолда бізді 20 сюрприз деп алдап кетті. Ал чемоданда слайм деп алдап кетті. Ал мына жерде. Осындай кішкентай ғана силиконовый пони. Иә. Сондықтан да маған тек қана Бэби Борн ғана ұнады. Енді осымен біздің видеомыз аяқталды. Соңына жетті. Фатима, сен не дейсің? Пока. Комментарияға сәске дейсің. Не деп? Достар. Неге келеді? Лайк поставь, лайкни на комментарии. На комментарии. Поэтому лайк. Ну, короче, просто выросли. Ну, короче, Фатима бізде көбінесе орысша сөйлейді, себебі кішкентай кезден бастап көп орысша мультиктер көрген, сондықтан да сіздер олай вообще сұрамаңыздар комментарияда. Енді осы жерге дейін көргендеріңізге сіздерге көп көп рахмет. Достар, егер сіздер Фатима екеумізді осылай бірге көргілеріңіз келсе, онда комментарияға Фатиманың каналы жайлы ойларыңыз жазып кетіңіздер. Егер осы видео ұнаса, лайк басыңыздар, подписация етіңіздер. Фатимаға канал ашу өте керемет ой. Сіздердің сіңілдеріңізге мысалы ол қызықты болуы мүмкін. Сондықтан да сіздерге осы видеоны көргендеріңізге рахмет. Лайк бас, Фатимаға подписаться етуді ұмытпаңыздар. Ой, болсын, достар. Қош, сау болыңыздар. Сау болыңыздар, я болсын.